The fishing boat now approaching the port of Matnog, Palawan. Ito sa sayo liwat, oh. Ha? Sayo. Ini kuan, ini solar pa ito. Port of Matnog, Palapag, Northern Samar.